Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Bapak Imam, Bapak-bapak pengurus masjid, jamaah dan hadirin bukan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat ini Allah pilih kita dapat duduk di tempat yang sangat mulia ini. Dengan itikaf, mudah-mudahan dapat itikaf sampai besok insya-Allah ya. Kalau tak salah para ustaz-ustaz beritahu orang itikaf satu malam tu diberjauhkan Allah daripada neraka 3 parit. Jarak 1 parit antara langit dan bumi. Hadirin mulia. Kemudian kita duduk dalam majlis fikir. Fikir macam mana agama dapat kita amalkan. Macam mana anak isteri kita dapat selamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Sebab perintah dakwah ni perintah Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yad'i ila darissalam wa yahdi may yasha ila siratal mustaqim. Allah ajak kamu, Allah dakwah kamu ke kampung keselamatan. Kepada siapa yang dia kehendaki. Ke jalan yang lurus. Jadi yang dia tak kehendaki memang tak datanglah. Mudah-mudahan Allah kehendaki kita sampai akhir hayat insya-Allah ya. Dan kita mesti fikir bagaimana Allah perintahkan kepada Nabi Adam walaupun umat dia satu orang aja Pak. Siti Hawa alaihissalam seorang aja. Dia tetap usaha dakwah beritahu dilarang makan buah khuldi. Tapi iblis menggoda dia dan telah termakan dan dicampakkan dekat dunia ini. Jadi ini kerja perintah Allah Subhanahu wa taala yang dari awal manusia pertama di alam ini. Kemudian Allah kirim 124,000 para anbiya alaihissalam. Kemudian ada 25 nabi dan rasul, ada 5 ulul azmi, terakhir Nabi Muhammad SAW penutup khatamin nabiyyin. Tak ada nabi setelah itu, tapi kerja dakwah terus, kerja nabi terus walaupun tidak bersama nabi. Kita dengarlah orang-orang beritahu, kalau beritahu kul hazi sabili adu ila Allah, inilah jalanku. Allah beritahu ya Muhammad, beritahu dengan seluruh umat, inilah jalanku, ajak kamu taat pada Allah. Jadi kami datang ni alhamdulillah Pak. Kemarin sudah sampai ke Dabu di Air Salak, Singkit Barat. Jumpa dengan jamaah-jamaah termasuk jamaah yang sedang keluar 4 bulan dari Tanjung Pinang. Sekarang kita ada jamaah dari Batam 40 hari Pak ya. Alhamdulillah. Yang semuanya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, yang meniru perintah Nabi. Kalau kamu tahu jalan yang sebenar-benarnya, jalan kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah jalan dakwah. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, kalau kamu cinta kepada Allah, ikutlah aku. Ikutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena ikut apa perkataan, perbuatan Nabi supaya kita selamat. Allah Subhanahu wa taala kirimkan agama ke alam ini untuk seluruh umat, untuk kebahagiaan kita, untuk keselamatan kita, keselamatan anak isteri kita. Jadi kita semata-mata ni alhamdulillah 3 hari ini mudah Allah terima ibadah kita ni bertemu dengan Allah, berpisah dengan Allah, bukan kerana pemilihan gubernur, wali kota, bupati, bukan pilih partai, bukan berdagang, tapi dagang yang selamatkan kau dari azab yang pedih. Kita dah beritahu hari ini kita buat fikir. Walaupun kita mengharapkan kedatangan kawan-kawan kita dari Benan, daripada Tikoli dan tempat-tempat lain, mudah-mudahan mereka dalam perjalanan. Tapi hari ini Allah pilih bapak-bapak dan saya di sini untuk duduk, untuk membuat istiqamah, bersumpah hari ini, untuk kita memulai kehidupan kita, merubah pola kita berfikir, bahawa kita mestilah menjadi pembantu-pembantu agama Allah. Kita mesti bersungguh-sungguh dengan program-program yang telah dibuat, sehingga mempercepat proses kemudahan ini. Kita telah tahu bahawa jalan lain akan gagal. Beratus tahun telah dibuat berbagai macam sistem oleh negara-negara dunia, ahli-ahli, pakar-pakar filosofi, gagal. Kalau memang Allah tadikan kita ni miskin Pak,
kita tak ada duit. Memang begitulah takdir kita. Takdir hidup susah. Tetapi Pak, kita tak senang. Senang dunia ni tak dapat Bapak handalkan. Kawan saya jadi gubernur 10 tahun meninggal. Kaum-kaum dulu Fir'aun, Namrud, Haman, Karun, kaya raya habis. Kesusahan kita ni tetap kita mengharapkan kebahagiaan. Kebahagiaan sebenarnya adalah akhirat. Dunia tak mungkin. Semalam kita dengar ada anak 2 masih kecil, umur 4 tahun, umur 2 tahun, terpanggang hangus hanya kerana mengisi bensin, ya kan? Allah telah selesaikan usia dia. Maka kita nyari duduk sini supaya kita dapat menjadi sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dengarlah malam-malam, 2 malam ni kita dengar betul-betul. Bapak hadirin, waktu Nabi jadi orang yang soleh, Nabi jadi orang yang jujur, Nabi jadi pembawa penyelamat Hajar Aswad, orang bilang inilah Al-Amin. Inilah orang yang paling jujur, inilah orang-orang Quraisy yang kita patutkan jadi pemimpin. Nabi suatu risau dia melihat keadaan Kaabah yang begitu dikelilingi oleh patung-patung, orang-orang yang tidak berpakaian, membuka aurat, berjudi, meminum khamar. Dia ke Gua Hira, dia bertahanus, berfikir risau dia hari-hari. Maka Allah Subhanahu Wa Taala beri ilham kepada dia supaya dia bergerak. Tapi bila Nabi ucap la ilaha illallah tuflihun, orang benci Pak. Sampai katanya dilempar di kemana? Di Taif ya. Lempar, luka parah sampai pergi bersih baju dia balik berdarah-darah. Dilempar kotoran unta, ditarik lehernya cekik-cekik. Anak dia bilang, Fatimah, wahai ayah, bila ayah boleh makan bersama kami? Bila boleh ayah bersenang pada kami? Kata Nabi, la rahata hazal ba'dal yaum, sejak hari ini tak ada lagi istirahat. Ayah akan pergi ke lorong-lorong, ke kampung-kampung, ke tempat-tempat untuk beritahu kerja manusia. Dan dengan usaha ini, insya-Allah orang akan selamat dari azab Allah Subhanahu Wa Taala. Sudah, lupakanlah waktu itu. Sehingga hadirin, peperangan berbagai macam kebencian sampai diusir dari kampung dia, dihadapi dengan sabar. Akhirnya mendapat kemenangan. Selamatlah hari itu dan sampai hari ini. Sabiqul awalun, orang-orang awal, Muhajirin wal Ansar, terdiri kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Ini kami meniru Pak, orang-orang Batam sama kami ini, meniru kaum Muhajirin, bapak-bapak Pulau Medang, kaum Ansar bertemu. Allah katakan, aku ridha kepada mereka, maka ridha kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bukan kerja main-main. Dalam kita makan, minum, taklim, jaulah, nampak perubahan-perubahan itu. Walaupun kita dapat laporan agak miris juga Pak, bahawa kawasan Medang, kawasan Senayang, sekitarnya ini banyak orang yang seolah-olah bertukar agama. Dengan pujukan supermi, dengan pujukan beras, minum sembako, mungkin duit, bertukar agama. Tetapi saya dengar itu mereka yang memang sudah biasa bertukar-tukar agama. Memang awalnya mungkin tak ada agama, kemudian Islam pindah-pindah. Walaupun itu juga kita mesti selamatkan kerana dia pernah ucap la ilaha illallah. Saya dengar orang-orang alim, orang-orang tu kita beri bayan Pak. Waktu dia itulah ke Norwegia itu. Satu orang perempuan mu'alaf, seorang aja dia. Tak ada orang lain. Tapi dia risau, fikir hari-hari, dia berdoa, ya Allah, pilihlah kawan aku. Yang pertama dia target, yang dia ajak, yang dia pujuk siang malam, abang dia. Akhirnya abang dia masuk Islam. Abang dia belajar 4 bulan keluar ikut jamaah. Abang dia risau dan fikir, dapat lagi satu. Hari ini kabarnya ribuan sudah Islam di sana dan banyak masjid telah dibangun. Berkat fikir satu orang perempuan yang mu'allaf. Apalagi orang Pulau Medang yang dah dari kecil Islam. Masya-Allah. Dia fikir risau macam mana satu Medang ni Allah pilih. Dan Allah telah pilih kampung kita ni ada tempat santri.
ada pusat macam kegiatan jamaah. Ini pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita takut dan risau kita terkeluar daripada jamaah ini. Dan kita dengar ada 40 orang lebih kan? Ke mana ni 41? Jadi Pak Hatta pun orang dia dah 4 bulan, walaupun dia pesantren 7 tahun. Tapi kalau tak ikut istiqamah pola-pola ini, dia memang tercampak. Kita ikut Allah, ikut Rasul Amri Minkum. Mesti ada amir Musa yang kita, walaupun dia hitam dan kepala dia macam korma yang kecil, bodoh. Tapi kalau jadi amir, kita mesti taat pada dia. Dia buat putusan yang kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Putusan tanggal 7 di Benan, tak ada orang boleh bilang tidak. Ini putusan amir mesyuarat yang berhubung langsung kepada Rasulullah, kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ada keberkahan. Tapi kalau kita tak ada mesyuarat, sesat. Zero, tak ada nilai, Pak. Walaupun nampak bapak ni 4 bulan, 40 hari, hari-hari jauhlah, hari-hari khususi. Tidak ada mesyuarat markas, tidak ada mesyuarat halakah, tidak ada mesyuarat marhala, zero, tak ada nilai. Bahkan dia takut dikuasai syaitan dan Rasulullah lain. Jadi kuasa sekarang yang belum datang ni sudah. Ini awal pertemuan awal Januari, bulan Februari, awal tahun. Tapi tiap bulan kita sudah diberi pola. Fikir esok kita malam doa, kita tengok daftar dalam jamaah rangka, kita jadual kita bila pergi. Ini untuk selamatkan kita sendiri, Pak, bukan orang lain. Niat perbaiki diri dengan jalan mengajak orang lain. Itulah sunnah dia. Sebab saya ulang-ulang, Pak, kalau dapat amalan ni Pak Imam, amalan yang the best nama dia. Kita belajar, Pak, datuk-datuk saya dulu ada belajar, nama dia syariat, tarikat, hakikat, makrifat, ya kan? Macam-macam buku. Zikir dia pun beda. Malam-malam saya tengok tok saya belajar. Ada ni jamaah tarikat. Jadi orang beritahu, Pak, apa ibu amalan syariat Nabi. Dia punya paling best, top, nomor 1, apa dia yang paling hebat? Ibu amalan syariat Nabi itu, Pak, solat berjamaah itulah. Sampai kalaulah ada boleh aku nak bakar rumah-rumah orang yang tak jemaah, aku bakar. Tapi kalau ada perempuan dan orang tua yang tak dan sakit, tidak. Begitulah Rasulullah risaukan kepada, sampai dia nak mati dia ingat pada as-solah. Ya kan? Kemudian habis orang belajar syariat, apa dia tarikat Nabi? Orang belajar tarikat banyak, Pak. Tapi dia paling hebat tarikat seluruh dunia ni yang Nabi ajarkan, orang buat silaturahim, orang buat jaulah. Itulah ibu amalan. Siapa buat tarikat, dia ibu amalan Nabi. Kita, Pak, macam gembira betul ni kalau kita tunggu Amir Ustaz bilang, siapa mutakallim, angkat tangan. Saya je. Siapa yang dalil? Kami. Berebut macam nak tak tunjuk, siapa tunjuk kita jalan. Kemudian hakikat Nabi. Apa dia ibu amal hakikat Nabi, Pak? Orang alim ni bilang, orang solat tahajud tak pernah tinggal dia. Itulah dia ibu amal hakikat Nabi. Walaupun 2 rakaat istiqomah terus menerus. Dan yang terakhir dibilang saya, Pak Uzrin, ibu amalan makrifat Nabi ini paling senang. 2 patah kata, tapi paling berat diamalkan. Apa dia? Jaga mata. Mata ni, saya kalau kita jumpa Mula Saad, Pak, ini waktu kita pergi umrah atau pergi Madinah haji, jumpa dia, salam sama dia. Berat dia tengok bawah, dia tengok kiri, tengok bawah. Dia bersama kita tengok bawah. Mata dia ke tempat sujud terus. Saya tengok dia. Saya pernah beberapa kali jumpa dia. Dia dah tengok kita, salam. Mata ke tempat sujud terus. Itulah dia orang dah sampai pada tingkat marifat. Kita dalam rangka belajar. Orang yang belajar ni, belajar tarikat, hakikat, marifat ni, syariat ni, Allah kira di dalam belajar. Kita belajar di depan amalan. Walaupun gagal, kata Nabi Nuh AS, berapa 950 tahun, cuma dapat 83 orang kan? Tidak berarti dia gagal. Ada yang tak dapat, ada yang dapat. Jadi insyaAllah Bapak hadirin, bersolat hajatlah kita tiap hari. Semoga Allah tidak jauhkan kita dari amalan jamaah ini. Dan kita semua hajat hari-hari, semoga kita dapat amalkan apa yang dipesan-pesankan oleh
orang tua kita tentang program jur halakah bulanan ini. Didalui oleh jur halakah mingguan. Di marhalah kita, musyawarah harian. Tiap hari kita mesti datang. Orang yang berjalan, 2 orang, tidak ada amir, dikuasai oleh syaitan. Jadi pagi hari kita ada amir musyawarah, inilah amir kita. Kami ke mana ini hari? Engkau rumah si fulan. Kau jauhlah ke sini, kau baca taklim. Itu dalam taat pada Allah, taat pada Rasul. Tapi kalau tak ada dalam musyawarah pagi, kita ikut siapa hari itu? Nampaknya remeh-temeh Pak. Tapi sebenarnya musyawarah pagi itu menentukan hidup kita petang sampai malam. Zuhur kita meninggal, menjelang asar meninggal, menjelang maghrib meninggal, menjelang isyak meninggal. Sampai musyawarah besok mesti ada. Terus lagi hari demi hari. Jadi kita mestilah cekal hati. Kita mestilah melihat ke depan kondisi kita, anak kita, isteri kita ini, dan kita jadi Allah berikan kita tempat ni, medan perjuangan kita, masjid ini, kampung ni, dan luas alam ini. Kita dikirim ukhrajat linnas ta'muru bil ma'ruf seluruh alam. Tapi situasi, kondisi, kemudian keuangan mungkin dan sebagainya, dia tidak perlu dengan tahta, tidak perlu dengan harta, tetapi dengan hari-hari duduk dalam majlis, insyaAllah kita azam ini kita baru latihan-latihan. Nanti akan ada perubahan. Semoga kawan-kawan kita dalam perjalanan datang nanti sampai maghrib kita tunggu. Kita doakan juga dimudahkan urusan. Mudah-mudahan minggu paling kurang mulai hari ini mulai diwar-warkan, disiarkan. Tanggal 7 kita ke Benan. 7 semua orang datang. Terutama orang Benan, ramaikan masjid. Orang Medang sebanyak mungkin datang ke sana. Permintaan kita sebanyak-banyak yang datang supaya dia dengar program, dia faham maksud pertemuan jurnal kabulanan ini sehingga menjadi pekerjaan dia. Saya da'i Allah tapi saya jadi lurah. Saya da'i Allah saya jadi perawat. Saya da'i Allah jadi nelayan, jadi petani. Tapi tugas awal hazi sabili adu ila Allah. Kita dakwah untuk kepentingan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah istiqomahkan saya sampai akhir hayat dan kita semua insya-Allah ya. Dan Allah beri kepahaman bagi kita dan semua orang dan Allah berhidayah berseluruh alam insya-Allah. Kita lanjutkan program yang selanjutnya.